Ministériu Saúde no Hospital Nasionál Guido Valadares rejeita ho informasaun kona-ba estoke reajente kontajen raan kompletu mamuk iha farmásia. Maski Diretór Jerál Kooperativu Ministériu Saúde, Narciso Fernandes, no Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares, Nuno Vital, rejeita ho informasaun kona-ba kontajen raan kompletu reajente mamuk, maibé realidade estoke kontajen raan kompletu la iha duni, nune'e ekipa laboratóriu hasai avizu iha loket tolu katak hahú loron 21 fulan Janeiru tinan 2026, reajente ba kontajen raan kompletu mamuk, nune'e labele atende pasiente hasai raan. Reajente ne'e bolu naran CBC. Reajente ne'e sufisiente hela. Ohin ami mós haree enkontru kona-ba reajente CBC, atu hodi tein teste ba dengue nian. Husi señora diretora Laboratóriu Nasionál aprezenta katak reajente ne'e sufisiente ba fulan rua tolu mai. Tanba foin mak tama iha emerjénsia, entaun ami tenke funsiona para laboratóriu sira liuliu iha Comoro tenke funsiona, se karik Tasi Tolu ita uza iha tempu barak, entaun laboratóriu mós tenke funsiona para depois teste. Ne'ebé reajente, tuir diretora Laboratóriu Nasionál konfirma katak reajente la iha problema. Reajente aseguradu. Ida-ne'e ami mós foin rona fali informasaun. Ya. Aleinde ne'e, Diretór Jerál Kooperativu Ministériu Saúde, Narciso Fernandes, no Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares, Nuno Vital, mós garante katak sampel kímika estoke sufisiente, maibé ekipa laboratóriu Hospital Nasionál Guido Valadares hasai avizu eskrita dehan ekipa laboratóriu la atende foti raan, tanba sampel kímika no reajente CBC stock out. Dilma Suzeti, Azina Lola, GMN.